Halo sobat semua, berjumpa lagi bersama Dapur Erlangga ya. Hari ini Dapur Erlangga membagikan tutorial cara membuat seblak yang gurih dan pedas. Seblak adalah masakan Sunda yang dikenal berasal dari wilayah Parayangan dengan cita rasa istimewa. Seblak ini salah satu jajanan Bandung yang belakangan ini sedang populer ya sobat. Masakan ini bisa dikreasikan dengan bahan-bahan sesuai dengan selera. Nah, sobat, yang penasaran dengan sebelah ala Dapur Elangga, tonton videonya sampai habis, ya. Bahan yang pertama, siapkan 2 genggam kerupuk udang Dua genggam makroni Kemudian dua genggam kerupuk bandung Langkah berikutnya, rendam semua kerupuk dan makaroni dengan air panas sampai empuk ya sobat. Untuk bahan pelengkap lainnya, siapkan 8 buah ceker ayam. Ceker ini sebelumnya saya sudah rebus terlebih dahulu ya. 2 buah irisan sosis ayam, bakso ayam atau sapi secukupnya, 2 butir telur. Kemudian untuk sayurnya, siapkan 1 ikat sawi hijau. Selanjutnya, dua batang daun bawang. Untuk daun bawang dan sawi, potong menjadi beberapa bagian seperti ini ya sobat. Jangan lupa dicuci bersih terlebih dahulu ya. Untuk bumbu sebelahnya, siapkan 8 buah cabai merah besar, 10 buah cabai rawit, 3 butir kemiri, 3 ruas kencur, 5 siung bawang merah, 5 siung bawang putih, 2 lembar daun jeruk Lada bubuk secukupnya Cabai kering secukupnya Saus tiram secukupnya Kaldu bubuk secukupnya Garam secukupnya Kemudian minyak sayur secukupnya Langkah berikutnya, haluskan bumbu dengan menggunakan cobek atau blender sampai halus ya sobat Thank you Setelah bumbu halus, siapkan wajan. Kemudian tuang minyak secukupnya, tunggu minyak panas. Lalu masukkan bumbu yang sudah digiling tadi, beserta daun jeruk, tumis di atas api kecil sampai berbau wangi dan matang ya. Setelah bumbu matang, pecahkan telur dan ora arik seperti ini. Lalu tuang 350 ml air dan aduk-aduk sampai merata ya sobat. Berikutnya, tambahkan bubuk cabai kering sesuai dengan selera. Lalu masukkan ceker ayam yang sudah disiapkan tadi. Aduk-aduk kembali sampai tercampur merata. Sambil menunggu ceker empuk, tambahkan lada bubuk, kaldu bubuk, saus tiram, dan garam. Sesuaikan dengan takarannya masing-masing, ya Sobat. Aduk-aduk kembali sampai bumbu tercampur merata. Berikutnya, koreksi rasa terlebih dahulu, ya Sobat. Setelah rasanya cukup pas, masukkan kerupuk yang sudah direndam tadi, kemudian masukkan irisan sosis dan bakso. Aduk-aduk kembali sampai tercampur merata. Selanjutnya, setelah dirasa cukup matang, masukkan irisan sawi dan daun bawang. Bola balik sebentar dan segera matikan kompornya agar sayuran tetap berwarna hijau, ya. Nah sobat, sebelahnya sudah jadi ya Hidangkan sebelah ini pada saat masih hangat Semoga resep ini bermanfaat bagi sobat semua Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share ke media sosial sobat Agar channel ini semakin berkembang dalam membagikan tutorial memasak lainnya Selamat mencoba, terima kasih ya sobat